Y ahora os voy a enseñar la joya de la corona, que es la sala de invitados. Esta es la sala VIP y aquí están todos los trucos. Entonces hay desde gente... Ahí va, es que está aquí lo de maquillaje. Pero bueno, aquí arriba, mira, esta es Miley Cyrus, cuando todavía era Hannah Montana. Aquí lo que hacemos es que los invitados vienen y entonces les dejamos aquí un rato. Entonces todo el mundo, igual que cuando va a un restaurante, pues va mirando fotos y entonces te encuentras pues con cosas muy chulas. Por ejemplo, tenemos aquí a Jeremy Irons, aquí Kylie Minogue, Justin Bieber cuando era un crío, fijaos que es un crío. Bueno, aquí hay un montón de gente, entonces se van entreteniendo y sobre todo van viendo que la gente se lo pasa bien en el programa. Entonces cuando llegamos y les decimos, bueno, nos gustaría hacer contigo una cosa divertida y tal, ya están un poquillo convencidos, porque dicen, bueno, si toda esta gente lo ha hecho, yo también quiero estar en este juego. Y luego tenemos aquí las nominaciones a los Emmy, que esto fue muy importante en nuestra vida, no nos lo llevamos, pero nos nominaron. Y bueno, básicamente fotos de, fijaos, Ryan Reynolds con fuego en la mano. Esto cuando lo ve otro invitado dice, ostras, tengo que decir que sí a lo que me pidan. Y aquí, aunque no se ve, esta es muy importante, esta foto. Este es Tom Hanks haciendo un sueño en realidad de Jandro. Esto es un piano gigante con el que tocamos Big, la famosa canción, y el sueño de Jandro, al punto de que se llegó a comprar el auténtico piano que lo vende un tío en Italia, que te lo fabrica él y que tienes que esperarte 8 o 9 meses hasta que te lo da. Jandro se compró este piano, que lo sigue teniendo todavía, que son bastantes metros, y la ilusión de su vida era poder hacer esto con Tom Hanks y lo consiguió. Y bueno, esta es la sala secreta. Tenemos muy buen jamón, muy buena cerveza, muy buen vino para que no les falte de nada. Y bueno, estos son un poco los secretillos del programa.